Ano ini? Hoping dagos-dagos na. Sige, hilingon ta mga kababayan ta garo. Pati sa tuyang programa na dakulon baga digdisi nagpupunta, naghahagad ka na tabang na bagas. Taram ko yan partner ko sa bago. Relax lang kamo ta madisponer ang sa indong tugang habo tang igwang. Kita na naman ang maglalakaw. Habo tang magkagurutom kamo. Bayain nindo ta gigibuhon ta yan. Pero mapaligas pingon ako ta piga pa apod ako duman. Ayuson ko nang una programa ko dum partner pero mabiltada man sana ako. Sige. Busina sa aga. Ang araw kini oras partner, aga pa ba ini o aga udto kasi pa? ang udto 12. Noon na yan ang alas 12. Ayun, kaya nasa pagkaaga pa kita mga kababayan ha. Kuyan, sa kabustabi na mga inaapod na pinalad, sinuwerte sa nakaaging eleksyon, kuyan ka mo, magtao ka mo ning inaapod na sinsirong serbisyo. Partner, di ba, dakulon si tarpaulin ang durokot dyan, ano na kaya ang mangyayari sa mga tarpaulin na yan? Kung isain yan isabod. Nakaulay ko si plastic yan. Nakaulay ko si provincial coordinator ning Ako Bicol Party List kasudma na sa Bagamanok Sinda. Voluntaryo ni sindang gatanggal kaso mga Ako Bicol na tarpaulin. Ako very good. So mga kandidato man dyan na medyo yun ang garana, suguan sana sa mga tawuhan nindo na voluntaryong tanggalon sa indong mga tarpaulin. Iga ka mo ning maray and na after puso. That, kung natanggal na sa ina itatapok, di ba may segregation kita ngunya na pinapatupad di sa munisipyo ka na Virac. O di plastic yan, made from plastic yan. Bahala na kaan ang nasa kunyan. Ano itong Menro. Bahala na siya diskarte kayan basta importante matanggal na yan dyan. As in maisabod sa tamang lugar. Pero pwede yan i-recycle. Ang rin partner. Ang mga tarpaulin na yan, pwede yan i-recycle, gibuning bag. Minsan nga ni, so iba, gibuning kulungan ng manok. Pwede. Oho. Pwede yan gibuhan ng balada ng paroy. Balada ng paroy. Pwede yan itago, pero sa otro eleksyon, baliktadon lang. Pwede yung panibagong tarpaulin na naman. Pwede yan. Baliktaran baga. Daiman, taang pag-print kaan. Ano yan sarong buo baga yan, pigkakat na lang. Ay di, baliktaron, di mo na pa-imprintahan, kundi pipinturahan mo na lang. Hindi na ako partner sa masunod. Ako ngunyan, mapaisin ako sa Indo, tapos na baga si Governor Kuwa sa yung termino. Yun sa bigahalat ko mga kababayan. Kaya ma-governor ako, partner. Tapos na si Gob Kaya magbabalik ang Voltes 5. Magbabalik mga kababayan. Sige, abante kita. Mag-text lang kamo sa numero 0928-622-1936 kan sa indong mga usipon. And 0916-340-5190. Oy partner, breaking news kita mga kababayan. Nagluwa sa Inquirer. Breaking news, sinabi partner kang NEDA na si Carl Chua. Sinabi partner na the Philippines GDP already exceeded pre-pandemic level in Q1 2022, 8.3% growth. Also the fastest in the East Asia and Pacific region. Mga kababayan, yun medyo biglang kuyan, biglang nag-angat kita. Garo may maray na manifestasyon ini sa kunya na. Philippine economy grows 8.3%. 8.3%. Yan po mga kababayan sana maako na kaso mga dae nakaako ang dapat mga rally-rallying yan. Okay man yan, pambalance man yan, pero dapat dae man masubra. Pero ini partner ang dakulang problema kan mga kan mga rallyista diyan sa UP and sa iba pang eskwelahan. Nag-anunsyer na si Presumptive President Bongbong Marcos na si Presumptive Vice President Inday Sara ang magiging kunyan partner. Ibig sabihin, hahagado ni Vice President Sara Duterte sa Congress na gibuhong mandatory ang military ROTC. training or ROTC. Ano ang gustong sabihin mga kababayan? Gabos na mga nilalang sa Pilipinas na mag-edad 18
babae man yan o lalaki, ano man ang sindong kasarian, gabos ka mo, maaragi, ning military training. Siring kan ibang nasyon, because sa Asia yata partner, Pilipinas na lang ang dining mandatory pag abot sa ROTC. Correct. Ngunyan, masyadong piga-abuso ang demokrasya sa Pilipinas, ano na ngunyan gigiribon kasuhabo mag-undergo. Ha? Partner, mag-rally yan dyan. Kung siyempre, kung buto ning ko yan, ang halato ninong mag-rally, so 30 something million magaparaan dyan sa... Correct. Oo. Sa ibang nag-boto. Oo, nag-rally ini, diit lang ini. Pero mga kababayan, magkagayon pa man, dahil ibinoto yan ning lampas sa 30 milyones, ibig sabihin, kumbinsido ang majority ng mga Pilipino sa naging kaisipan. Kasi yan partner pa, sinabi yan ni Vice President Sara Duterte bago pa siya manggana. So, ibig sabihin, tinanggap din tao. Ika partner, anong sailing mo? May aki ka baga na mga 18 na? Okay ka dyan? Yes, mas gusto ko na matrain ang sakuyang aki. Ayun. Pero ako, sa kuya, lampas sa 18 eh. Ay, ka na eh. Igwapa, pero... Ay, awat pa yun. Awat pa, aloyon pa. Bako ng presidente kayo si Sara. Oo. Baka nakipag-gera na kita kaini sa Russia. correct. Matumang kita. Ay, sabi ba ni Manny Pacquiao? Kaya? Ang mamatay nang dahil sa iyo eh. Oy mga kababayan, once again, salamat na maray sa padayon sa pagkantabay kang programa digdi sa Radyo Oragon 88.7 News FM Bira Catanduanes. Inabot na naman kita partner oras para mamaarang partner. Yes, maalas 11 na. Di Oo. na sa maawat na minuto. Yung mga pagbati dyan, kung ikaw man yung gustong pabati, basahan na. Oy, si Nanay Zeni Bagadyong perming nakatutok sa Radio Oragon. Ayun, si Nanay Zeni Bagadyong, ano natabi sa imong rayuma? Sige ka, nung kaoning mga NCP bawal. Sani Francisco, perming nakatutok sa Radio Oragon. Ayun. Siyempre man, dyan po sa gabo sa mga drivers kan van biyahing Viga na nakatutok sa tuya. Ingat-ingat sana sa pagmaneho, medyo magayon ang tinampo pasiring dyan. Pati na sa tuyang mga tricycle driver. Oy, sa Basar, may mga nakatutok kita sa Basar. Maray na pagka-morning tabi sa Indo. Ang mga magagayon na anghel sa Basar. And siyempre man, ang Precision Tech, maray na pagka-morning tabi dyan. And Kiwafo Isidoro, maray na pagka-morning tabi. And sa Lucky Hotel and Lucky Supermart. Ayun. And good morning pala sa Amenia Beach Resort, perming nakatutok si Ate Irene sa Radio Oragon. Sa mga staff ni Sir Bibot dyan sa kuya, mga katabang dyan. Napo nga ugari okay Madam Ampi pag nagiramduman ko Sir Bibot. By the way mga kababayan, yan po. And siyempre man ang dakulang pasalamat ni Top Notcher Consial Hazel Isidoro sa kabus po ng mga nag-anduyog asin nag-buto sa iya para siya maging Top Notcher digdi po sa paging konsyal sa munisipyo kan of Virac. Sige mga kababayan, ako po si Skylon Suplig. And ako man si Miss Lawrence. Ayun, mga kababayan, salamat na maray niya ang programang Oragon, Ratsada at iba pa.